Assam Pradesh Congress Committee mate thihek pen APCC amaiphu Bhupen Kumar Borah ahin pen Karbi Anglong District Congress Committee mate KADCC asai hem along nanghumrisi kangdang amei kapadopon. Bangso amei along kevangji bangphu kangvai along kachepahai thekji apharman song kapangtang lapen BJP atum keklem kedam kechokche aphuthak rat athengno kevan akachesong kedengji aphuthak than tekang. Lapen Article 244A kapachunji aphan prapjin angbong pen Delhi pali dampo pusi APCC amaiphu Bhupen Kumar Borah pen ningje. Bangso amei jutdet aphi KADCC asai hem along amat pherangke amei padoponlo. Bangso pherangke amei along APCC amaiphu Bhupen Kumar Borah pen kethanpon ateng ke BJP atum Dispur lapen KAAC along ta sorkar charilo pu pen ke Karbi Anglong kelirseng alongri along pen kelong ador kedo koila, arlong, sangti a-syndicate si klemlo. Lapen nampi namdur nangpavirbom tanglo. Lasi kevangji arni Congress asong pen lahai aputhak kekhamkheji apharman ingtangkring akachesong asai dengponji aphan Congress asong cheraiponsi chesongponpo. Lason thakthaksi National Highway atovarpi kaselamji aphan longle kekondun pen anam along aron re pen kachepanglim aphuthak setame nelitum Congress asong pen kachesongponji aphan cheparaipon. District kethom mate Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongri angkang arlo Congress asong kapangtangponji aphan maiphu bang kethom atum pen abarim HAD Minister Khorsing Engti pen chingvaisi Coordination Committee sengponlo. Lapen bangso along Nirmal Langthasa penta kethom a-district along rat apharman sai keklempon rapetji apharman cheparaiponlo. Karbi Anglong Autonomous Council along MAC bangphu kangvai lapen MP bangphu kangvai apharman sai keklemponji aphanta Congress asong penke chesikpon tanglo. Lapen kevangji Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kangvai along kaprek asong pen chelang rapetji aphan District Committee atum jongsi chekroi pulote APCC ahin penke thangnat kekhamkhedunji alam avelo. Setame BJP pen chelang rapet asong atum penke chelangpon thekthe. BJP aphan kaparemji asong atum pen District Committee atum chedondun pulote cherap rapetji puta APCC maiphu Bhupen Kumar Borah pangdakponthu. Article 244A aphuthak ke netum Congress asorkar dobom ahut pensi lamrai dengponlo. Lapen non setame nelitum APCC pen patirpisi Delhi along an lam paliponpo puta APCC maiphu Bhupen Kumar Borah pen than pachinipon. Pherangke amei along KADCC maiphu Sum Ronghang, abarim HAD Minister Khorsing Engti, abarim MLA Ajit Singh, barim MLA Roslin Tirkey atum pen chenglok penang an Congress asong japo asong japi atum chetongdun. তিনিখন জিলাক লৈ পেলাই কৰি দিছোঁ। তাৰপিছতে 244A, 244A নে B? 244A, এই ধাৰাটোৰ আধাৰত আমাৰ তিনিখন জিলা কংগ্ৰেছে প্ৰস্তাৱটো প্ৰথমতে আনিছিলে। এই পাহাৰীয়া তিনিখন জিলাত কংগ্ৰেছ দলে state within the state এই কথাটো আনিছিল। বা more autonomy to the autonomous council, এই কথাটো আনিছিল। এতিয়া সেইকাৰণে আমি বৰ্তমান সময়ত আমাৰ দলৰ স্থিতিটো কি হোৱা ভাল, আজি মই কৈ দিব নোৱাৰিম। মই কৈছোঁ যে কোঅৰ্ডিনেশ্যন কমিটিত আমাৰ জিলা সভাপতিসকল থাকিব, সকলোৱে আলোচনা কৰি আমাৰ অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটিক এটা প্ৰস্তাৱ দিব আৰু সেই প্ৰস্তাৱটো মই দলৰ শীৰ্ষ নেতৃত্ব দিল্লীত জনাম আৰু তাৰ পৰৱৰ্তী সময়ত আমি সেই সম্পৰ্কত আমাৰ যি ক'বলগীয়া সেই বক্তব্যখিনি আমি ৰাখিম। অসমৰ মানুহ, অসম মানে কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং মানে অসম। যিখিনি দিছিলে যে আপোনাৰ বিজেপি চেণ্টাৰে ক'লে যে বহুত হুই মেহেংগাই কি মাৰ, ইছ বাৰ বিজেপি চৰকাৰ, চাল মে 2 কৰোৰ নকৰি মিলেগা। আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে ক'লে যে বছৰত 5 লাখকে পাব। মাৰ্চ মাহৰ ভিতৰত গন্তি কৰি কৰি 1 লাখ দিয়াৰ কথা আছিল। 1 লাখ যদি মাৰ্চ মাহত দিলেহেঁতেন, অসমৰ 34খন জিলা, কাৰ্বি আংলঙৰ 3000 চাকৰি পালেহেঁতেন। তে এই যে যুৱকসকলৰ মূৰত যিটো মাধমাৰ, গৃহিণীসকলৰ মূৰত যিটো মাধমাৰ, আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰাকৃতিক সম্পদ, বনজ সম্পদৰ যিধৰণে লুণ্ঠন হৈছে, ইয়াৰ CEM Tuliram ৰংহাঙে কাৰ্বি আংলঙৰ আত্মসন্মান, স্বাভিমানক যিধৰণে জলাঞ্জলি দি পেলাই বিজেপিৰ দিছপুৰীয়া চৰকাৰৰ ওচৰত আঁঠু লৈছে, আত্মসমৰ্পণ কৰিছে, এই কথাবিলাকৰ বিৰুদ্ধে আমি ৰাইজৰ ওচৰলৈ যাম আৰু এই কথাবিলাকক ৰাইজৰ ওচৰত কৈ আমাৰ কংগ্ৰেছ দলক ক্ষমতালৈ ঘূৰাই নিয়াৰ কাৰণে ৰাইজৰ পৰা আশীৰ্বাদ। News report, Karbi Anglong Live.